Hai sahabat, nama saya Isabel Bolling dan saya adalah cucu perempuan Marilyn Haike. Adalah satu kehormatan bagi saya untuk berkongsi dengan Anda salah satu ajaran asli nenek saya dalam bahasa Anda. Tuhan telah memberikan misi kepada nenek saya untuk menyebarkan firman-Nya ke seluruh bumi, dan walaupun beliau kini tidak lagi mampu mengembara ke seluruh dunia secara fizikal melalui keberkatan teknologi, kami dapat berkongsi ajaran abadi beliau dengan Anda dalam bahasa asal Anda. Bahasa. Kami sangat teruja dengan apa yang Tuhan akan lakukan melalui ajaran-ajaran ini. Dan jika Anda izinkan saya sebentar, saya ingin berdoa untuk Anda. Tuhan, saya angkat saudara seiman yang menonton. Syukur kerana Engkau ada rancangan buat setiap mereka, mengenali mereka, mendampingi dan melayani hati mereka. Kami berkati semua penonton. Syukur Yesus muncul dalam hidup mereka dengan mukjizat, perlindungan, dan kesembuhan bagi penuhi segala keperluan mereka. Di tempat itu, dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Hati nenek saya terhadap firman itu dan kebenaran bahwa firman itu tidak lekang oleh waktu, ia merangkumi zaman, sangat penting dalam ajaran hari ini, dan saya teruja dengan apa yang akan Tuhan firmankan kepada Anda melalui ajaran hari ini. Jom sertai nenek saya. Kita semua memerlukan keajaiban. Kita semua memerlukan transformasi. Kita semua memerlukan terobosan. Kita semua memerlukan perubahan dalam hidup kita dalam beberapa tahap atau yang lain. Dan saya akan minta para petugas untuk mengedarkan helaian-helaian itu. Tetapi saya percaya pagi ini Anda akan melihat yang mustahil menjadi mungkin. Mustahil jadi mungkin. Sekarang yang Anda pikirkan perkawinan Anda, mungkin suami tinggalkan Anda, istri layan buruk. Siapa tahu? Dan Anda berkata, iya memang mustahil. Jangan bagi tahu Tuhan apa yang dia tak boleh lakukan. Tuhan boleh lakukan apa sahaja. Semua orang sebut ini bersama saya, Tuhan boleh lakukan apa sahaja. Dan mungkin Anda tahu Anda sedang menghadapi kebangkrapan dan keuangan Anda benar-benar teruk. Semua orang sebut bersama saya, Tuhan boleh lakukan apa sahaja. Mungkin Anda ada masalah kronik dalam badan Anda dan Anda berkata, bertahun-tahun saya alami ini, saya sudah berdoa, semua orang sudah meletakkan tangan ke atas saya tidak semakin baik, malah lebih teruk daripada sebelumnya. Tetapi apa? Tuhan boleh lakukan apa sahaja. Sebut sekali lagi. Apa sahaja, dan itulah yang dia akan lakukan pagi ini. Jadi kita akan lihat bagaimana perkara yang mustahil boleh menjadi mungkin. Sekarang saya telah melihat kuncinya dan Tuhan telah berbicara dengan saya tentang hal ini sejak sekian lama dalam proses masa tentang bagaimana Anda boleh menjadikan yang mustahil itu mungkin. Jadi pagi ini saya akan berikan 3 perkara yang benar-benar akan membantu Anda dan kemudian kita akan mengaktifkan satu keajaiban dalam hidup Anda pagi ini. Jadi apabila Anda melihat ini, kita mula melihat bahwa apabila Anda tertekan, Anda tidak perlu berputus asa. Dan dalam Kejadian 32, Anda masih ingat Yakub. Yakub mempunyai satu perkara yang mengerikan di hadapannya. Dia perlu pergi berjumpa dengan abangnya dan sejujurnya dia yang menimbulkan masalah dengan abangnya. Dan Anda tahu beberapa masalah yang Anda hadapi pagi ini Anda telah berjaya? Amin? Atau awak yang membantunya? Cakap yok 3 kali. Aduh. Maksud saya mereka sebenarnya kita telah melakukan kesalahan. Jadi awak kata kalau begitu Tuhan tak mungkin buat yang mustahil. Ya Tuhan masih boleh melakukan yang mustahil apabila Anda telah melakukan kesalahan. Jadi apa yang dilakukan oleh Yakub? Dia mempunyai 11 orang anak, 2 orang istri dan semua hartanya adalah miliknya. Dia telah diperintahkan oleh Tuhan untuk kembali ke tanah yang dijanjikan. Dia perlu berhadapan dengan Esau. Dia telah melakukan banyak kesilapan dengan Esau, dengan bapaknya, dan dia perlu pulang ke rumah dan menghadapinya. Jadi awak kata, saya memang tak mau hadapinya. Kalau dia balik, dia ada bapa mertua yang paling teruk yang pernah saya dengar. Sekarang, jangan sesekali biarkan Riz kata, saya bukan ibu mertua yang baik, sebab saya yang terbaik yang dia pernah ada. Apapun, dia tetap perlu pulang dan berhadapan dengan Laban. Jadi apa yang dia lakukan? Dia berpaling kepada Tuhan. Dan saudara-saudari saya sentiasa dapati inilah kuncinya. Kamu tahu ketika Nuh masuk ke dalam bahtera, Tuhan hanya membenarkan dia membuat satu tingkap dan tingkap itu hanya menghadap ke atas. Bila kamu melihat sekeliling, kamu akan menghadapi masalah. Kadang-kadang bila kamu melihat ke dalam diri dan menyalahkan diri sendiri, kamu juga akan menghadapi masalah.
Terbiat siapa yang dapat kata semua orang berpilihan kata, maka Tuhan boleh mengambil yang mustahil dan menjadikannya mungkin. Amin. Jadi apa yang dia lakukan? Dia mendongak. Dia adakan majlis doa. Dan pada malam itu seorang malaikat bertemu dengannya dan bergulat dengannya sepanjang malam. Dan akhirnya nampaknya dia tidak menang dan dia berkata kepada malaikat itu, kecuali engkau memberkati aku tidak akan melepaskan engkau. Itu agresif. Semua orang kata agresif. Saya dapati bahwa Tuhan suka sifat agresif. Saya belum jumpa sesiapa pun yang Tuhan kata, oh mereka terlalu agresif dalam iman mereka. Diamkan mereka. Tuhan sentiasa berkata, mari naik. Jadilah agresif. Dan disebutkan aku tidak akan melepaskan engkau kecuali engkau memberkati aku. Dan Anda tahu kisahnya. Dia mendapat berkat, dia pergi berdepan. Esau tidak ada masalah. Tuhan memberkatinya melebihi apa yang Anda boleh bayangkan. Bahkan memberinya seorang anak lagi. Jadi dia mempunyai 12 orang anak lelaki. Kenapa? Karena dia tidak mahu melepaskan. Semua orang kata jangan lepaskan. Dan yang kedua yang saya mau Anda lihat pagi ini adalah dalam Lukas 18 ayat 1 hingga 8. Dan Yesus menceritakan tentang ini dan dia memberitahu bagaimana untuk berdoa, bagaimana untuk bertahan sehingga yang mustahil benar-benar menjadi mungkin. Dan dia bercerita tentang seorang hakim yang sungguh sangat tidak adil. Dia kata hakim ini, Anda tahu dia langsung tidak peduli tentang orang lain dan dia tidak percaya kepada Tuhan. Jadi awak tahu dia memang hodoh. Dan kawan-kawan sebahagian daripada Anda sedang berhadapan dengan orang yang hodoh. Betul ke saya? Awak cuma takut untuk mengucap amin tetapi awak takut. Kau ada beberapa orang hodoh yang perlu kau hadapi. Jadi awak kata, oh memang mustahil. Tuhan tidak boleh berbuat apa-apa. Tuhan tahu bagaimana untuk berurusan dengan orang yang hodoh. Dan wanita ini seorang balu, tidak pula disebut dia berpendidikan tinggi. Dia memang tidak mempunyai uang. Nampaknya dia juga tidak mempunyai keluarga untuk membantunya. Dia pergi berjumpa dengan hakim itu. Dan dia meminta pertolongan daripadanya. Dan dia menolaknya. Awak tahu pergi jauh-jauh. Saya tidak mau diganggu oleh awak. Saya tidak suka orang. Saya tidak suka balu. Keluar dari sini. Saya seorang yang beriman. Tak kisah pun awak beriman, saya etis. Pergi jauh. Tetapi adakah dia berputus asa? Bolehkah yang mustahil menjadi mungkin? Dan apa yang dia lakukan? Dia kembali lagi. Dan dia berkata lagi, jangan ganggu saya. Saya tidak mau awak di sini. Awak hanyalah seorang wanita kecil, tiada nama, tiada apa-apa bagi saya. Sesat. Tetapi dia tidak sesat. Dia kembali lagi. Dan akhirnya hakim berkata, oh ya Anda boleh memilikinya. Tinggalkan saya sendiri. Dan Tuhan berfirman, kamu perlu berdoa seperti itu. Bahwa permainan ini tidak berakhir sehingga Anda menang. Amin. Amin. Aku bagi tahu engkau pagi ini, kalau engkau nak mengalah, kau takkan pernah menang. Tetapi jika kamu terus berdoa, akan tiba harinya kamu menang. Semua orang katakan menang. Dan Tuhan akan mengambil situasi mustahil yang kamu hadapi pagi ini, dan dia akan menjadikannya mungkin. Pastor Riz, kamu pasti ingat ini. Kami pergi ke Rus, Bulgaria, mungkin 10 tahun yang lalu, dan kami membawa satu pasukan, saya rasa 150 orang menaiki sebuah kapal, dan kapal itu akan berlabuh di Rus, Bulgaria. Ia berada di Sungai Danube dan 150 orang ini akan turun dari kapal. Kami akan buat kempen penyembuhan 2 malam dan sekolah latihan. Kami sangat teruja. Jadi saya turun kapal lebih awal, naik kereta api dengan staf kami dan sampai malam sebelum kapal tiba. Dan pastor itu menyambut kami dan dia berkata, kamu tahu ini tidak akan pernah berlaku. Dia berkata, kamu tidak akan pernah dapat membawa orang-orang itu turun dari kapal. Dia berkata, tahun lepas kami menerima kunjungan kapal dari Youth with a Mission. Berlabuh di sini dan katanya tak turun pun. Katanya orang kamu tidak akan turun. Itu takkan berlaku. Lupakan sajalah. Mereka akan berlabuh tapi takkan turun. Dan kamu saja yang akan berucap di kempen kamu nanti. Takkan ada 150 orang. Ada yang cuma bawa berita baik. Maksud saya mereka benar-benar menggalakkan Anda. Jadi saya ingat pergi ke hotel malam itu dan berpikir, ya Tuhan, adakah saya akan lebih mempercayai firman-Nya daripada firman-Mu?
Firman-Mu mengatakan aku sentiasa menang dalam Kristus. Ia tidak mengatakan sepertiga daripada masa itu. Bukan separuh masa, tapi apa? Sentiasa. Jadi permainan ini tidak akan berakhir selagi kita tidak menang. Itulah yang dikatakan oleh Alkitab. Itulah yang dikatakan oleh Alkitab. Esoknya saya ke sekolah latihan. Shift bermula pukul 3. Saya cemas, tapi saya fikir, tidak Tuhan, Engkau berkata, Kau kata kita sentiasa menang dalam Kristus. Tiada yang mustahil bagi yang percaya. Anda boleh menjadikannya mungkin. Jadi saya mengajar dan berdakwah. Kemudian petang tuh, Anda tahu hampir pukul 3. Dan saya pikir, ya Tuhan, mereka sedang berlabuh sekarang. Dan saya percaya Allah. Saya ucapkan terima kasih. Awak di hati saya katakan ini, saya terima kasih, saya terima kasih. Mereka akan turun dari kapal itu dan pada pukul 3.30 Riz masuk ke auditorium. Mereka telah turun dari kapal. Haleluya. Tapi itu bukan pelengkapnya. Kami mengadakan perang salib selama 2 malam dan Sarah berkhutbah pada salah satu malam itu dan seorang budak lelaki yang lahir dengan mata buta telah disembuhkan. Jika kita berputus asa itu tidak akan berlaku. Sekarang tengok seseorang, katakan sayang, jangan pernah berputus asa. Permainan ini belum berakhir sehingga Anda menang. Baiklah, mari kita lihat yang ketiga. Sekarang inilah Yesus yang mengajar kita. Yesus mengajar Anda pagi ini, match 30 hari bulan. Apa yang dia ajar awak? Contoh lain dalam Lukas 11:5 dan 8. Yesus berkata, bayangkan seorang kawan datang tengah malam dan berkata, kawan, pinjamkan aku 3 roti. Karena seorang sahabat baru tiba dari perjalanan dan aku tiada makanan untuknya. Dan dia akan menjawab dari dalam dan berkata, jangan ganggu aku. Pintu sekarang sudah ditutup dan anak-anakku bersama aku di atas katil. Aku tidak boleh bangun dan memberikannya kepadamu. Aku katakan, walau bukan sebab kawan dia takkan bangun, tapi atas desakannya dia akan bangun beri apa yang perlu. Fikirkan ini, tengah malam suka ke orang ketuk pintu Anda. Saya nak pinjam 3 buku roti. Anda kata pergi kedai runcit. Anda tahu ada 7-Eleven. Sudah tentu pasti ada sesuatu yang berdekatan dengan Anda. Jangan ganggu saya. Tengah malam bagaimana kamu boleh mengejutkan aku? Dan jadi Anda tahu kita seringkali sangat tidak selesa. Dan kita berkata, oh ini takkan berhasil. Ya memang sangat menyusahkan. Ia tak mungkin akan berlaku. Dan saya membaca kisah tentang ini. Ini sebenarnya lebih serius daripada yang Anda sangka. Adakah Anda tahu bahwa di pintu itu ada katil lipat? Oleh kerana mereka tinggal di ruang yang sangat kecil, katil itu akan dilipat pada waktu siang di pintu dan pada waktu malam Anda akan turunkan katil itu. Kunci pintu dan semua orang tidur di atas satu katil. Jadi pada tengah malam, Anda akan berada di atas katil bersama istri, anak-anak Anda dan tiba-tiba seseorang mengetuk pintu dan berkata, saya perlukan roti, saya kawan Anda, saya perlukan roti. Dan Anda berkata, Anda bukan kawan saya pada tengah malam. Pergi jauh. Kerana jika Anda bangun, Anda juga perlu kejutkan istri Anda. Anda juga perlu kejutkan anak-anak Anda. Anda perlu lipat katil tu. Buka pintu, cari roti dan beri mereka roti itu. Kemudian selepas Anda berikan roti kepada mereka, Anda perlu kunci semula. Pintu itu semula, turunkan katil, masuk semula ke dalam katil dan berharap Anda boleh tidur semula. Dan Anda tahu semua kadang-kadang kita rasa ia sangat menyusahkan, keadaannya sangat teruk, ekonomi kita merosot, kita sedang menghadapi masa yang mencabar. Oh, kita lihat semua kesulitan dan segala keadaan sedangkan kita sepatutnya memandang kepada Tuhan dan terus bertahan, jangan berputus asa. Semua orang katakan jangan berputus asa. Jadi dikatakan kerana dia terus mengetuk bukan kerana dia seorang kawan tetapi kerana dia sudah letih dengan ketukan itu dia berkata baiklah. Dan dia berkata begitulah cara untuk berdoa. Jangan pernah berputus asa sehingga Anda menang. Semua orang katakan jangan pernah berputus asa sehingga Anda menang. Tuhan akan menunjukkan bahwa dia mampu mengambil sesuatu yang mustahil dan menjadikannya mungkin. Sekarang inilah bahagian sebenar luar biasa dan praktikal dalam khutbah ini. Anda pasti akan menyukai bahagian ini. Yesus memberitahu Anda apa yang perlu dilakukan kerana dia memberitahu Anda bagaimana dengan semua perkara yang mustahil ini ia boleh menjadi mungkin. Keadaan buruk ini sebenarnya adalah peluangnya untuk memberikan Anda satu keajaiban.
Pernahkah Anda terfikir bahwa masalah Anda adalah peluang bagi Tuhan? Pernahkah Anda terfikir begitu? Letakkan tangan Anda di atas hati Anda. Katakanlah, aku takkan pernah lupa. Masalah saya ialah peluang Tuhan untuk memberi saya keajaiban pagi ini. Amin. Baiklah, jadi inilah yang Yesus katakan. Inilah peningkatan kegigihan, bukan berputus asa. Dia berkata, jadi aku berkata kepadamu, mintalah dan itu akan diberikan kepadamu. Carilah dan kamu akan dapati. Ketuklah dan ia akan dibukakan untukmu. Jadi dia mengajar kita dengan tepat bagaimana untuk melangkah ke dalam kemungkinan, ke dalam perkara ajaib. Dia mengajar kita caranya. Dia berkata, pertama sekali kamu minta. Semua orang katakan minta. Sekarang sesiapa saja antara kita boleh meminta, betul? Maksudnya saya boleh minta 89 perkara seminit, meminta itu tak susah pun. Jadi kita kata dah minta tapi tak jadi apa-apa. Tetapi adakah Anda mencari? Adakah Anda terus percaya atau Anda berputus asa? Dan mencari itu seperti peperangan. Semua orang kata peperangan. Jadi awak jangan cakap, oh baiklah dia tak jawab soalan saya. Oh diamlah, dasar makhluk kecil yang lemah. Zipkan bibir Anda. Bertanya saja tidak mencukupi. Amin. Katakanlah, aku tidak lemah. Aku kuat iman. Dan begitulah Anda mula mencari. Perlukah Anda berpuasa? Perlukah Anda berdoa dengan lebih khusyuk? Perlukah Anda berdoa lebih lama lagi? Mungkin Anda rasa Anda sudah meminta dan mencari, tapi belum berhasil. Jangan putus asa. Apa langkah seterusnya? Ketuk, semua orang kata, ketuk sekarang, ketukan itu menjadi ganas. Semua orang kata ganas. Maksud saya ketukan itu benar-benar menjadi ganas. Dan Alkitab berkata, orang yang ganas akan merebut kerajaan itu dengan kekerasan. Seberapa gigih Anda sanggup berusaha untuk melihat Tuhan bergerak dalam situasi Anda dan mengubah yang mustahil menjadi mungkin. Izinkan saya berkongsi sedikit tentang Yesus. Ketika Yesus pergi ke Getsemani, dia tahu bahwa dia akan mati. Tetapi dia tidak mahu. Dan jika Anda ingat, 3 kali dia berkata kepada Bapa, biarlah cawan ini berlalu daripadaku. Biarlah cawan ini berlalu daripadaku. Dan akhirnya kali ketiga dia berkata, bukan kehendakku tetapi kehendakmu yang terjadi. Sedar tak? Dia masuk tahu dia akan mati. Tapi bila keluar dia sudah sedia. Sebab dia berani. Semua orang sebut berani. Dan lihatlah, ada orang yang berani berkata, saya tidak tahu bagaimana untuk menyerah. Jika aku mati dalam kepercayaan, ia akan berlaku. Dan kawan-kawan dia memang mati dan dibangkitkan dari antara orang mati. Dan dia mengambil orang berdosa yang mustahil itu. Dan menjadikannya mungkin untuk kerajaan Tuhan. Amin. Kenapa? Kerana 3 kali meminta, mencari, mengetuk, tidak berputus asa. Berapa ramai antara kamu yang di sini pagi ini, katamu Marilyn, aku sangat memerlukan keajaiban. Saya mahu awak berdiri. Kita akan solat dan kami akan berdoa agar ini adalah hari Anda. Ada yang saya sudah tahu masalahnya, ada yang belum, tapi saya tahu hari ini Tuhan sediakan keajaiban buatmu. Saya tahu dia panggilmu ke gereja ini. Saya tahu hari ini saya memang sepatutnya menyampaikan message ini kepada kamu. Aku tahu hari ini dia memberimu pendengaran dan penglihatan untuk sedar dia lebih besar daripada segala masalah suami, istri, anak-anak, kewangan maupun kesilapanmu. Amin. Dia lebih besar daripada sakitmu. Dia lebih besar. Semua orang kata dia lebih besar. Jadi saya mau Anda semua berdiri untuk berdoa bersama saya. Katakanlah, Tuhan, aku percaya hari ini adalah hari keajaibanku. Aku percaya hari ini kau sedang memberiku satu kejayaan. Saya tidak akan berputus asa. Saya akan terus masuk. Aku bertekad untuk menang. Perkara ini belum berakhir sehingga aku menang dalam Kristus. Terima kasih Tuhan. Saya memang bertanya. Saya memang mencari. Tetapi aku akan menjatuhkan iblis itu dalam nama Yesus. Aku akan bertindak ganas dan aku akan mendapat keajaibanku dalam nama Yesus. Dan semua orang berkata amin. Haleluya. Kami doakan agar Anda diberkati dengan ajaran ini.
Saya tahu bahwa Tuhan telah melayani setiap seorang daripada Anda yang menonton, dan kami teruja untuk melihat apa yang akan Tuhan lakukan dalam hidup Anda. Saya menggalakkan Anda untuk berhubung dengan orang Kristen dan penganut lain di kawasan Anda. Adalah penting untuk kita masuk ke dalam komuniti, dan kita bersama-sama menjadi sebahagian daripada tubuh Kristus. Untuk lebih banyak sumber dan ajaran, sila layari miraclewordministries.org. Kami ingin terus berhubung dengan Anda dan untuk mendengar bagaimana Tuhan berbicara di dalam dan melalui Anda, serta bagaimana Tuhan telah menggunakan ajaran hari ini. Tuhan memberkati Anda semua dan semoga hari Anda luar biasa.